Morning. I said good morning. Yes, much like it. Welcome pu keng Kapampangan service. Ninu pung penandaman ne ing kaul na ning Ginu kabang kakanta ne itang kantang ita? Katutu na pu ne, God is faithful. Even if we are unfaithful, He will remain faithful. Religion will tell you otherwise. Don't believe them. God will remain faithful until the end and the last day of your life here on earth. Metung pu kareng consolation tamu as believers. Ing kamatayan, e ya pu sumpa, blessing ya. Kasi potang muli tana keng Ginu, sasalubung la reng angheles. And then, there will be no more pain. But to a non-believer, those who don't believe in Christ, death is a curse. Ating unique verse keni king Isaiah 57. Look at this. Neng kai, kukutang tamu neng kai, o, ot kaya maranun lang mamamate reng maganaka yata mu, ne? E taya agyung pakibatan, ne? Ano, misan ali naman tang maganaka, e, retang makadios, ne? Probably it will shed light if you will read this. Isaiah 57 verse 1 and 2. Allow me to read it before we greet one another. The righteous perish. Lahat ng righteous, magsabi ng amen. And it says, "No one ponders in it in his heart. Devout men are taken away, and no one understands that the righteous are taken away. And God has a purpose to be spared from evil." Verse 2, "Those who walk uprightly enter into peace, and they find rest as they lie in death." One of the blessings na akakit ku pu, potang ing tau atyu keng Ginu, metung ya kareng bie nang grasya ning Ginu kekatamu. Potang mamayapa tamu, potang muli ta keng Ginu, muli tamung e ligalig, e tatakut, muli tamung payapa. I saw that in my mother-in-law. She's so calm and peaceful. And then, looking in her eyes, bayu ya pu mate. Kitnang ke pa pin e, nanung favorite song mu na, ngaku, pinlay ke. And I saw her departing with peace in her heart. Whether we like it or not, this life here on earth is temporary. Let us not forget that. Bang kanita, we will not waste our time and use it sa walang kwenta, keng alang kwentang bage. That's why Moses said, "Lord, teach us to number our days." Hindi niya sinabing to number our years, but to number our days, kasi parang mas detailed, aright. And then by knowing that you are so, you have a limited time here, Moses said, that we may gain a heart of wisdom. That verse in Psalm 90 resonates the idea of Paul, "Do not leave us wise, but as, do not leave us unwise, but leave us wise." Sabi niya, "Redeeming the time." Inulit niya yon, "Because the days are evil." And then he said, "Be filled with the Holy Spirit." It means whenever we are filled with the Holy Spirit, God can accomplish more in our lives, more than in our whole lifetime. That's why it's very important that we listen to the Holy Spirit. Aku neng kai, "Lord, turu mu na ku mu pung makiramdam," neng kai, masias ku buntuk. Neng kai nang karakal a daramdaman a boses, daramdaman me keng internet, miyayaliwang, you know, the best teacher is the Holy Spirit. And the Bible says He teaches us all things. I think I want to use myself as an example because itamu ngan neng kai, we're so stubborn, we're not listening to the voice of the Holy Spirit. Sometimes the Lord will tell us, "No, no, don't go to that road, don't go to this road." And yet we don't listen. But when everything fails, dun lang natin naalala. But thank God, the Bible assures us, even in our own trouble, He promised that God is a very present help, not in times of prosperity. This is your God. He is a very present help in times of trouble. Amen? So, meron po bang natatakot mamatay dito? You know, I remember Steven Seagal, he mentioned, sabi na, ing makatakot, aliwa naman ing mamamate, ano. Itang isipan mung mate ka, yan, no. Tutu naman. I know Steven Seagal is a Hollywood actor. He's not the epitome of grace, but we can learn something, ne? And sometimes the thought of you will die, pero potang atyu na ka karin, God will give you grace. Ninu kening mangarap potang muli ne keng Ginu, e ne mamamagkasakit, tang matudtud niyang bengi, miblas ya, mandilu ya. Kaybat pangayabak, akit da niya mu, minuli ne keng Ginu. Ning mangarap makanito? Of course, we all do. God can grant that if we muli ta ngan e. So, gamitan taya pu ing oras tamu ketang peka-productive way, e taya sasayangan, just like the non-believers. That said, me-approve ya pu itang kekatamung, naning aus kanini, itang krusada tamu keni king Santa Cruz. Bimie ne pu ning permit ning kapitan, and the barangay captain says that he will support. At atin tana pung mag-start gawain karin. It has a dense population in Santa Cruz. And they're all eager and excited to attend to our newly established church in Mexico, San Carlos. Amen? So, anyaran mi ya pu ing panalangin, and nung bisa ko pung mag-donate sandwiches or bottled water, we are open for, kasi maragul ya pung krusada ini, ne pu? We're expecting probably thousands of people coming to Christ. Can we ask your prayer? Amen. Hallelujah. So, ayan pu ing title na ning kekatamung krusada, Amazing Invitation. So, keng Martes, ipakat mi na ngan pu king buung Santa Cruz, ampong karatig lugar, itang ing kekatamung krusada. Ing Ginu atin yang purpose, medyu akikilala da ne ing church karin, anggang e taya pagagamitan ning karagul ta signboard. So, people knew that there is an existing church called CCMI at San Carlos, Mexico. God has a purpose for all of it. And then last Wednesday, we are so thrilled. Ikit mi la reng women's. Thank you, Sister Claire. Nadela mu la karin. Hopefully, keng tutuki, Boracay naman, Chong. And ayun, nung e ko pa pu mekiabe keng women's, please join the women's ministry. And then sa men's, kay Brother Ralph, no? Kasama ni Sir Jun, yan. Buhay na buhay po ang kalupungan ng mga kalalakihan. Brother Nato, if you're not joining, please consider joining. Amen? At sa mga senior citizen, yan, si Mami Rosie, dati hindi yan nag-attend, pero ngayon active siya sa senior citizen. Buhay na buhay po. And the youth, we are announcing this. Ang youth pastor nyo, i-announce yan. We are, gino-goal po natin ng 300 delegates this December. Tungkol ho ito sa, ano, ang theme natin is about leadership, no? We have yet to come up to a specific title, but it's all about leadership. And we are praying for the future leaders of our generation. So, meron po yata silang ino-offer na mga early birds para mas mura yung registration. Kung akong tatanungin, libre lahat yan, but it's too pricey. We estimated the price, wala namang 1M, but it's like 800,000 to spend all the money for the 300 delegates. But God gave us ways how to by God's grace, malikum pu itang retang perang a reta. Nung kutnan mu kami, kareng kapasturan, buri mi libre yang ante. Pero e ya maging blessing kareng kayanakan ta nung e la mika participation. As early as this, we are asking if you wish to sponsor one, at least one or two young people, to send them on this youth camp. By God's grace, we are promising we will not waste their time. We want to make sure na istung mig-attend la karin, kauli la, kauli da keng saup na ning Banal a Espiritu, bayu lang aliwa la perspektibu. Talagang ing Ginu yang maging bie ra. Amen? Sinung excited sa mga magulang dito na ipadala do reng karelang anak keng youth camp on December? Amen? Hallelujah. Thank you, Jesus. That said, can we all stand, please? Yung may ngiti sa labi, pakibati po yung yan. Gustong-gusto ko, ano na si Doc, oh, sobrang excited nang bumati. Thank you po. Bali po, potang akasanayan nyo yan. Balamu kumpleto ing gawain nung e yu grinit deng kapatad yu. Amen. Thank you, Jesus. Metung pu kareng pagasakitan dang unawan deng keng Christian world, deng kapatad tamu. Nung e tamu makapalalam keng kautusan, makananu tang kumabie keng Ginu? Metung ya kareng difficulties da ita na maging deng leaders, e de agyung pakibatan, uling pota kasing makapokus ka ketang gagawan mu, sinabi na ning Bible, mikakana itang belu. Ne? Lawen me, keni king 2 Corinthians chapter 3, verse, I think it's in verse 14. We start there. But their minds were made dull, for to this day the same veil remains when the old covenant is read. So, potang babasan deng old covenant, the Old Testament, potang makapokus ka ketang gagawan mu o karetang rules, veil will cover your eyes. Anya pin kailangan ya itang maragul a lugud ampong kababan. Kasi they will misjudge you. They will throw words you don't like to hear. Pero nung aintindian mu la, sapak kang lugud at pakalulu, e mu la patulan ketang argumentu ra. Number one, dili para maging effective kang mag-reach out kareng kaladua. Anyaran taya lagi ka, Lord, dinan na katamung compassion. Potang atin kang compassion, people will kinda feel that. Ali ka itang papalto mu na mas dakal ka balu, mas magaling ka, mas biasa ka. We're not here to win an argument. We're here to win souls. Neng kai, mas masanting pa pin paisambut ka e. Banta manyambut ka. That's the irony of it. Ne? Bisa kang manyambut, neng kai kailangan mung paisambut keng argumentu. Sometimes it's better to be kind than to be right. Tiru neng Lord kanaku ita through the years. You don't need to show yourself tough and always right. The wisdom that God is giving us is considerate, full of mercy, impartial, and loving. James said in chapter 3, verse 13. And then in verse 15, 2 Corinthians, it says, such wisdom, no, it's verse 15 with the same, sorry, sorry, bro. Yeah, thank you. Even to this day, when Moses is read, a veil covers their hearts. Tuloy-tuloy yan hanggang 18. But whenever anyone turns to the Lord, yan, potang talagang ing Lord, yan ang bie mu. Aku ing minunang memuklat keng kanakung kaisipan, keng journey ku keng grace. Itang Ing Ginu yang bie ku. At itang life a ita, nung nanu man ing pagdalanan kung problema ngeni, uling aliwa na ini ing life ku, nung e ing life nang Kristu. Itang problema ku, e ku ne sariling problema. Problema na nya namang Kristu. Anya e ku dapat migaganaka kasi e ku ne bie ini, bie na neng Kristu. Nung aintindian me ita, say amen. It gives you lightness. Nya pin ana, "Come to me, all of you who are weary and heavily laden, and I will give you rest." He is inviting us to rest in the life of Christ. Potang panwalan mu i Kristu yang bie mu. Maging detang, halimbawa, atin kang sakit a mabayat dadalanan, na sasabian na ning doktor, ala neng panulu ita. At dininan na kang taning, gana kang 3 bulan. Ano pa naman kabagsik mamie taning, e ne. Gisan da no reng peram pa, matakutan da ka pa, e ne. Potang balu mu i Kristu yang life mu. Lord, ing katawan a ini, e ke katawan. In fact, sinabi mu, Lord, ing katawan a ini, templu me. So, e ke pigaganakan, templu me ini. At ikang balang maglarin keng templu a ini. Nung aintindian me ita, say amen. E ku balu nanu ing masakit mu ngeni, pwedeng panwalan mu, templu ne ning Holy Spirit yan. At nung nukarin ya man ing Holy Spirit, where the Lord is, that place is holy. That's why you are holy. Not because of your behavior, but because the Holy Spirit is dwelling in your heart. Because where the Lord is, the Bible says, the Lord, that place is holy. That's why you are called saints. Amen? So, nanu man ing pagdalanan tamu, Lord, templu me ini, Ginu. E ke katawan ini. Katawan me ini, Lord. Ikang bala. And then it says here in verse 17, "Now the Lord is Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom." Anya pin atin tang freedom e. Lawen me, bayu taya dala keng 18, you go to, I think, let's go to Romans chapter 6, verse 3 and 4 in the New Living Translation. I love it. I check it in a modern way, how to understand, comprehend it in a way na a-digest taya. Sabi na, "Or have you forgotten that when we were joined with Christ," anyang pisametung na katamu, anyang meging metung tamu kang Kristo Jesus, in baptism. In baptism, amanwa na ini, aliwa itang bautismu keng danum, ne? Nung itang fusion between His death and our death. His death is our death. Not this cessation of life here on earth, but the old self. Itang amana ta kang Adan, ne? We join him in his death. Lawen me, tuturu na ing DBR keni, which is the gospel. Ne? So he's talking about death. And then verse 4, "For we died," lawen me, "and we were buried," explaining gospel keni, "with Christ by baptism," by immersion, by fusion. Buri sabian ning baptism, pilan ku neng beses sinabi kekayu ing ilustrasyun ngeni, imaginan me ing mapaling danum, ne? Keng tasa, o ini pala ing masanting illustration, ne? So it's called hot water. Pero nung atin kung tea bag, sinosok e, will you still call it as hot water? No, it's one cup of hot tea. Ne? Kasi mika-transfusion na between tea and hot. Makanta ing milyari kekatamu. I Jesus, ampo itamu, misametung tamu. There was this fusion. Everybody say fusion. Ito, ne? So, we died and we were buried with Christ by baptism. So, baptism can be translated as fusion. And just as Christ was raised from the dead by the glorious power of the Father, now we also may live new lives. He declared the gospel in two verses: his death, his burial, and his resurrection. And then in verse 5 up to verse 7, "Since we have been united with him in his death, we will also be raised to life as he was." Verse 6, "For we know that our old sinful selves. He's talking about your old nature. Namana mu kang Eva ampo kang Adan, ne? The people are doing sin because they are by nature sinful. But God, by His grace, we have two choices now, ne? Our God changed our geographical location. The moment we receive Christ, anyang tanggapan taya i Kristo, pinirmi na kata ketang lugar. And I will explain this so that you will understand in a safe, perfect, complete, blessed state. That is our geographical location. But we have two choices in our minds, whether to follow sinful nature or to follow the ways of who we are inside, no? But even if you follow this sinful mind, your geographical location, itang location mu kang Lord, inside, e ya mamako ita. In fact, sabi ku pin, nung misakab ka, abe meng misakab i Lord, e na ka lakwan. Migkamali ka, tuturu ne ning religion, lakwan na ka ning Ginu, e na ka pakiramdaman. Kalaraman ya pu ita, e panwalan. Pengaku na, He will never leave you nor forsake you. Pengaku na, anggang lakwan na kang tata mu ampong mama mu, sabi ning Isaiah, "Though your mother and father leave you, yet the Lord your God will not leave you." Pengaku na anggang e ka tapat, manatili yang tapat keka. Bakit? Kasi potang misakab ka, mas kanita me lalung kailangan ing Ginu. O ba't lakwan na ka, misakab ka nga e. Nya nga kanita na lalung paramdam keka, kaluguran na ka. Bante ka manatili ketang pangasakab mu. Lawen me ing pamamulag na ning relihiyon, potang migkamali ka, lakwan na ka ning Dios. Nanung kalokuan ita? Kanita na pin paramdam keka, sobra na kang kaluguran. In fact, the Bible says, sabi na ning Romans 5:8, that while we are still sinners, Christ died for us. Romans 5:8. That's why it's called undeserved. And then verse 7, "For when we died with Christ, we were set free from the power of sin." I don't know, ikayu ba panwalan ye ing Bible apin ing Word of God? Kasi nung e ye aintindian ini, gamitan neng Satanas kekayu. Satan has no power to destroy you. He has only the capacity to deceive you. He knows you are invincible inside. So what invincible? Ibig sabihin, he cannot sow harm or havoc in your life. What he is doing instead is he will use your own power to destroy yourself by believing lies. Kalaraman. Biru mu, sasabian nang Lord, ketang pangamate na, mipalayang ka keng kapangyarian na ning kasalanan. Anya pin ngeni papalto nang Lord, ing importante ngeni, ing kaisipan tamu, makayakma ya. Anya pin buri na ma-renew ing mind tamu. Atin ya kasing attitude e, ing kekatamung mind. To be made new, sabi na ning Ephesians 4:23 and 24, in the attitude of your mind. Lawen mu ne mu, lawen te ita. Ephesians 4:23 to 24. To be made new in the attitude of your minds and to put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. You are righteous, the Bible says, e mu keng bersa yan, keng Paul, and holy inside the moment you believe the death, burial, and resurrection of Jesus, which was explained in Romans chapter 6, verse 3 and 4. Our geographical location cannot be moved, cannot be shaken, cannot be altered. Ne? E me pwedeng lako ita. Dakal mu akaku kanini, pero sabian ke ne. Ba ya mung aintindian. Pakasabian ke, gamitan ke itang ilustrasyun nang Paul. Gagamit kung makanini, ana, because of your human weakness. E ke man dapat gamitan, ana, you are slaves to righteousness, ana. Okay. Anggang pati nga pun kabukas kang managkas ampong gagawang kasalanan. Assuming tutu kang Kristiano, itang pangabanal mu e mako keka. Pero nung tutu kang Kristiano, e ka mag-enjoy managkas ampong gagawang kasalanan. Pero ing pupuntu ku keni, anggang kabukas kang managkas ampong gagawang kasalanan, nung tutu kang Kristiano, e mako ing kabanalan na keka. Oneng ing downside na nita, e ka masaya potang gagawan mu ita. Aintindian me, a? Magkunwari ka reng aliwa, kunyari aintindian me. Your geographical location cannot be moved. That's why pane keng sasabian, your fixed point is who you are in Christ. Kasi dakal a boses a lulwal, da sasabian na ning yatu, you are a person, ne, in process. Ing religion, sasabian ne. Maging deng aliwang grace preacher, sasabian de ita. Mali ya. Sasabian ning Bible, you are complete in Christ. You are not in, you are a person, if you are a true believer, discovering your true identity. You are not a person, you are not a work in progress. You are a person discovering the real you. There is a great chasm to that truth. Nya pin, apansin ming religion, lagi lang mag-fasting, lagi lang, kailangan makabasa lang limang chapter, kailangan mamangaga la. Kinuwentu ke kekayu, di ba? Ating metung a leader king Davao. This is a true story. Ketang karelang, nya aku medyo allergic ku ketang word na discipleship e. Ne? Kasi we're no longer disciples today. Because we are the habitation of God. Ketang minunang panaun, talagang tutukyan de i Kristo. Literal. But today, makananu meng tukyan itang makatuknang na keka? Are you listening? Ngeni, itang tau nga ita, uling ane kabagsik manuru ing kayang pastor, siyempre siguro busy ya. E na atutupad itang kailangan mamasa ya limang chapter, migising yang alas 3 ning ganing aldo, mag-Dawn Watch ya. Kaybat, kailangan ala yang palampasan ni dita kakasalanan, kailangan agad nang kukumpisal. E misadsad, balu yu nang gewa na, migpakamate ya. Tutu ya pung kwentu ini king Davao. Isipan mu, tungkul ya keng Dios, ing pisasabian, magpakamate ya. Bakit? Kasi frustrated ya, uling ing tiru na ning kayang pastor, mali. Imbes na mamaynawa ya keng gewa nang Kristo, magpursigi ya ketang pwede nang gawan, at alang katapusan, alang kapaynawan, istung ing kaisipan mu, anya banal ka dahil ketang gagawan mu. Anya blessed ka dahil ketang gagawan mu. Gawa ka, atin kang dapat gawan, pero e makasalale ketang gewa mu o ba-bless ka, makasalale ya ketang gewa nang Kristo king krus ning Kalbaryo. Potang aintindian me ita, ibie me ing best mu, pero e makasalale ketang best mu ing blessing mu. Makasalale ya ketang gewa nang Kristo at bimie nang pabor keka. Istung aintindian me ita, tuknang kang mamialungan keng religion. Because religion will only make you religious. But Christianity is the only one. Christ is the only person that can make you righteous. That's why, ing Kristianismo, e ya moral reformation. Pane ke sasabian ning sabi, tuki mu ne i bapa mu, loko, ba ing tuknang magbabai ampong mamapis manok, ano? Bala ra makanita ing kai, makanita ing Christianity. Tuki mu ne ing pisan mu, ba ing tuknang magsyabu, ano? Bala ra, you know, every religion, sasabian da ngan bawal, e ka gagawang marok. But Christianity is not like that. The best of religion, pwede neng gawan ing marok a tau mayap. But religion cannot make a dead person alive. Nya pin nung babasan taya na, you died, you were buried, and you were raised to life. The difference between religion and Christianity, religion will try to make a bad person good, but Christianity will not try to make a person bad to be good, but to resurrect a dead person into a living soul, so that Christ will dwell in his heart, and because Christ is dwelling in his heart, at uling iya makasuglung ya kempun, kusa yang lual itang mayap. E pauli na nitang pamagpursigi na. Malaut ya keng religion. Aintindian ye pu? It is a heart transformation, not moral reformation. E ye mi-misinterpret ing Christianity keng religion. Atin waling religion a sinabi kekayung manako kayu, maglarab kayu, makamate kayu, mangalunya kayu. Ala! Sasabian da ngan pari ya, pastor ya, madre ya, gawa kong mayap. But anggang nu me sabian ing pamangawang mayap, anggang ing tau mete ya espiritu, ala yang upayang makasunod keng Dios. That's why God gave us the gift of righteousness. So that by being righteous, the Holy Spirit can dwell in our hearts. Apansin me, Abraham believed and it was accounted for him as righteousness. E ne man tuknang ing Dios keng marinat e. Ot e mu apansin, makatuknang ing Holy Spirit keka angga misakab ka. Kasi e makabasi, e makapundasyun ketang dapat mu. Makapundasyun ya ketang dapat nang Jesucristo. Banta makatuknang ya keka ing Banal a Espiritu. Bang kanita, itang pengaku na ning Dios, itang inumpisa na, riyan ne keka. Nung aintindian me ini, palakpakan meng malakas ing Ginung Dios. Hallelujah. Anggat e ne aintindian ing body of Christ ini, mamialungan ya keng religion. Mamialungan ya ketang gagawan na, mamialungan ya keng rules. I wish I have time, next time siguro. In buong chapter 7, it talks about a life being under the law. Ing metung kareng pekamasakit unawaan dareng Kristiano na kakabie keng batas, ing Romans chapter 7. Pero potang mipalaya na ka, itang masakit unawaan, aintindian me keng saup na ning Banal a Espiritu. In fact, atin kung dimdam a preacher, mega church ya, sabi na, i Paul kanu, balamu bipolar ya. E ne aintindian. Balamu bipolar ya. Biru mu, aneng karagul ing church na king Amerika, sinabi na, dinda, ikit ke live. Paul is bipolar, ano, I don't understand, ano. Oh no, sabi ku, what a mess. Potang mali ka pundasyun talaga, e me balu itang, anya ne kaimportante na ing salvation mu, e makabasi keka, makabasi ya keng gewa nang Kristo. Kasi nung makabasi ya keka at awawala me, buri na sabian, ikang dapat mag-maintain na, ale? Pero aliwa ikang mag-maintain na. Aliwa ikang mag-maintain na keng kaligtasan mu, ing mag-maintain na keka, ing Dios. Sabi na, retang atyu kang Kristo, atyu la keng gamat na, at alang makalako ninuman keng gamat na. O makananu, pastor, nung linundag ya? Ali, e kami lundag. Potang pibandian na kang Kristo, pibandian na kang tutu. Ano kapilosopuan deng aliwa e? Ing tutung believer, e ne awawala ing kaligtasan na. Atin kung binggitan kekayu last time. Medyo menahimik kayu e. E ku balu nanu ilulub keng isip yu. Atin kung binggitan na medyo sensitive topic, na potang abusuan tayu, makisametung ta keng, the context is makisametung ka keng prostitute, na e ka mikakasala keng Ginu, mikakasala ka keng sarili mung katawan na makisametung ka. The context is the prostitute. I would like that to be clear, okay? So, anyway, it says here, "And to put on the new self created to be like God in true righteousness and holiness." And then if you look at this, in Romans chapter 8, which is our main study today. Kakaba ning intro ku, ne? O, ini pa ing lesson ku e, Romans 8:1. Therefore, everybody say, "Therefore, there is now no condemnation." Ing buri sabian ning condemnation, alang kaparusan karetang atyu kang Christ Jesus. Kasi balu mu bakit? Paldu ke keka ban ta intindian me ing verse a ini. Itang amanuan dang the law of double jeopardy. The law of double jeopardy declares you cannot sentence a man twice with the sin that he already paid for. And Jesus paid all our sins. The wages of sin is death. Tama? Sabi na ing Bible, "The wages of sin is death." Nang gewa nang Kristo, mete ya keng krus. Migtagumpe ya ba i Kristo na bayaran ing kasalanan tamu? Yes. Kasi sinubli yang mebie e. Nung e sinubling mebie, anang Paul, ing gana-ganang sasabian nang Kristo, puru kalaramal. O ita ing pamialiwa nang Kristo kareng aliwang reliyun. Ne? I Mohammed, i Buddha, ne? I Felix Manalo, ampo i Soriano. Mete la ngan den e. Founder no ning sekta ampo reliyun den e. Ne? Ngeni, atin, i Kristo sinubli yang mebie. Ngeni, atyu ka keng lugar, o, malilili ka. Ne? Atin aduang dalan. E balu nung sanu kareta ing ustung dalan. Ngeni, ninung pikutnanan mu, itang mete o ing mabie? Ing mete o ing mabie? Siyempre, itang mabie. My point is, i Kristo sinubli yang mebie. That's why He can point the way. He is the way, the truth, and the life. So, Jesus paid our sins. At insultu kang Kristo, ampo keng Dios, anya sinabi nang tetelestai, nung parusahan na kang pasibayu. Gagawa nang alang kwenta ing sakripisyu na ning anak na, at kapilan man e na gawan ning Ibpa ita. Neng kai, ating malilyari king bie tamu, sarili tang kagagawan, pero karetang tutung Kristiano, ing karma, ing sumpa, e ya dagpa kekatamu, uling ing anggang sumpa ampong karma, binitbit na nang Jesus. E mu panwalan anya masakit ka ngeni, babarugan na ka ning Dios. Nung mamarug ya man ing Dios, itang paralan na sapak lugud, tutulid na ka king amanu na, e para dinan na ka sakit. Atin kang anak, lulual ya, lulual keng dalan, e siya sa buntuk. Nang gawan mu, palual mya, sarami, matudtud ka king dalan, namo. O kaya, bakang e lual nang lual, ne, ikanyan me ing bitis mu, iatras ke ing kotse, paralisan ke ing bitis ayan, bakang e lulual. Gawan mu ita, pengari, istung gewa mu ita, aku mismu, pakulung da ka. E ka mayap a pengari. Ing aus kanta, child abuse. And yet, majority kareng religion tuturu da, potang mangasakitan ka, babarugan na ka ning Dios. Paparusan na ka. Balamu mu, gagawan meng child abuser ing Dios mu. Mali! Mali! E nang buri sabian daralan kang sakit, kasakitan, kakaluluan, paparusahan na ka ning Dios. Pwede nang gamitan ita para turuan na ka, para mabiasa ka. Pero e ka ya manibatan ita. Uling ing Dios, e ya taker, giver ya. Makalungkut. Angga ngeni, dakal a Kristiano, potang dami, miruruldulan la bala reng Dios. Paparusahan na la. Ala kang karapatang maging pengari, nung gewa mu king anak mu ita. At lalapastanganan me ing Dios, balamu tuturu, gagawan meng child abuser. At gagawan mung alang kwenta ing gewa nang Kristo, pemaldak le, lira re, pelmura de, linapastanganan de, pemalupalu re. Pepabrenang siran de katawan. Kaybat gawan mung alang kwenta ita, tanggapan mu na manibatan keng Dios yan. Ali, tinggap na nang Kristo para keka ita. Anya sasabian na ning Biblia, ala nang kaparusan karetang atyu kang Kristo. Migtagumpe i Kristo, wa! At nung migtagumpe ya, panwalan mu. Panwalan mu ngeni, nanu man ing daralanan mung kasakitan, masakit ka, magkasakit ka keng bie. E bat king Dios yan. Pero uling malugud ya, gamitan na keka yan para lalu kang magpakumbaba. Bang kanita lalu meng akit nang malugud ya, mapamakalulu ya at kaluguran na ka. Pero e na buri na sabian, bat kaya yan. Can I hear a good amen? Wake up! Anggaman ngeni makanyan ka pang mimisip, akakit ku, kareng dakal yung potang kurap-kurap kung makanyan, ababasa ku. Tuknang kung makiramdam kareng pastor, lalasunan da ko isip at bababian ding gewa nang Kristo, ne? Tuknangan yu yan. Ing Biblia ya lawen yu. Yang authority. E nung buri sabian, magaling lang mamaman-Ingles, biasa lang magsalita, austu. Istung aliwa i Kristo, at e ya sapat i Kristo, at e aliwa i Kristo ing makasentro. Are you listening? Paul mentioned that emphatically and dogmatically. Hollow and deceptive philosophy other than Christ, he said. Verse 2. Because through Christ, the law of the Spirit of life set me free from the law of sin and death. Set me free. Say it, set me free. Ulitan tayo po. Set me free from the law of sin and death through the law of the Spirit. The law of the Spirit, it is through Christ Jesus. In Jesus, you are blessed. In Jesus, you are healed. Atin kung akasabi second service, bat ya keng matinding pagsubok. Cancer, I think it was stage 3. Sabi ku kaya, makiramdam ka pa ba kareng pastor, kukondem da, anya masakit ka, uling paparusahan na ka ning Dios, aku. Ali na ku pu, ano. Makiramdam na ka online, aku. Puta, ita pin, mag-escalate pa ing cancer mu. Atyu na ku pu ketang position of healed, ano. And praise God, itang testimony na keng second service, lulwal ne ketang stage a peligro ing bie na. God is good. Kasi nung nanu ing panwalan mu, keni ku munta ne neng kaimportante. Lawen me. Senior ke ini e, e ku abatang e ke sabian kekayu. And I will be closing with this. Bitinan da kong bagya. 1 Peter chapter 5, verse 6. Pakapakiramdaman ye ini. Sobra yang importante ini. Aku, tutulid na kung Lord keni. Aga nakakitang kanakung senior pastor, atyu ne keng Ginu ngeni. Ana nga agad, me and my big mouth, ana. Pastor Hong Sun. I love that guy. Chinese ya pu. Pero Pilipino yan. Pilipino ya, biasang mag-Chinese. Pota kanu spy yo. E ne pwedeng mag-spy, atyu ne banua e. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that He may lift you up in due time. Buri sabian ning humble, mag-submit ka keta sinabi ng Lord. Aliwa itang anggang pamaldakan da na ka, okay mu, anggang panyiran da na ka, no. Pane ke sabian keka ini, humility means you submit yourself to God's word despite of what you hear, feel, and see. Oh, quotable quotes na yan naman kanyan yan. Kaya pwede yan paluwal. That's a powerful statement. Let that sink in, okay? Malalam ya pu ito. Verse 7. Okay. Cast all your what? Anxiety. Anxiety has many, many aliases. Ing metung karin is worry, fear, stress, o yan. O yan nga, care, and then the fifth is anxiety. Sasalikut ya karin. Karetang ginamit kung word a reto. Ne? On him, ot pakas na la. Actually, keng Greek, pegaralan ke ini, ing idea keni, mengari yang makatula ya keng Greek ini, e. Balu me itang potang kunan me ing muri mu. Kaybat pitikan ya. Aintindian me? Gamitan ke sa ini, manong ya, ita nang muri. That's the idea in Greek. Ibas-ibas me. Uling problema, pota dagpay ke ing arung na ning siping mu. That's the idea of casting. Ne, keng Greek. Makatula la neng kay deng Greek words, e. Ne? Pero atin lang malalam a meaning. Cast all your anxiety on him because he cares for you. Verse 8. Be self-controlled and alert. Siglung ne keni, your enemy, the devil, prowls around like, everybody say like. Buri na sabian, de-deceive na ka na balamu lewan ya, pero e ya lewan. What he can do is just to roar, but he is all roar and talk, but he cannot bite because you are protected in Christ. You are protected in Christ. Bayu ke suglungan ini, bang kanita akit me, 1 Thessalonians 3:3. Balikan te ing 1 Peter 5:8. Just to see, oh, second, I think it's second, sorry. 2 Thessalonians 3:3. The Lord is faithful. He will, what? Strengthen, because He is faithful. E makabasi ing proteksyon mu ketang faithfulness mu. Makabasi ya ketang faithfulness na kasi bimie ne ing anak na keka at makatuknang ing Holy Spirit keka. Are you listening? Uling nung makabasi ya keng kekang katapatan ing proteksyon na, ay, maluat na kang mete, abe. Maluat na kang mengabaldadu, maluat na kang mengakanseran, maluat na kang menga king karakal mu kapalpakan. I'm glad His protection is based on His faithfulness. I'm glad. E ku menwala keng tuturu na ning religion. The Lord is faithful. He will strengthen and protect you from the what? You are protected from the evil one. Say amen nung panwalan me ini. Woo! 1 Peter 5:7, 5:8. Balikan tayo. Be self-controlled and alert. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone. Ninu kaya ing someone a ini? Detang, nung lawen me ing context, detang mag-worry. Tandanan me, the devil cannot read your minds. He can only read your thoughts through your words and action. Ulitan ke, ing diablu, e ne ababasa ing kaisipan mu. Ing akakit na keka, ing lulual keng asbuk mu, anya, e ka masyadung makipagligligan, balungus, istung daralan kang kasakitan. Say amen. Hallelujah. Anya, balu ku nya, mag-enjoy ko keng Kapampangan service, buri yung daramdaman deta e, ne? Prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Resist him, standing firm in the faith, because you know that your brothers throughout the world are undergoing the same kind of suffering. Arian tayo hanggang verse 10. And the God of all what? How will you resist him? I will tell you. How will you stand firm in the faith? Because resisting is very important. But sometimes we don't know how to resist the devil. We're just making situation worse. I'll tell you how to resist the devil effectively. Remember, ing sinabi ku kekayu, the topic is casting all your cares. At itang bayu itang casting all your cares, sinabi na, submit to God. Humble yourselves. James reiterate that word, "Submit yourselves to God, resist the devil." You cannot resist the devil until you humble yourselves and submit to God. You have no match with the devil. Balu mung ing metung a angel, sasabian na ning Old Testament, misan a wasiwas, Deng megit libu-libung katau, agyu nong paten, misan a wasiwas. Makanta la ka-powerful reng angels. Tandanan yu, i Satanas e ordinaryong angel, kabe reng kampun da. Matas yang uring angel. Anya balu na ning Ginu, ala kang match keng diablu, pitika na ka mu. Mangisnawa ya mu, apin ing kamate mu. Nung e na ka ingatan ning Ginu, but God is faithful. But God is faithful. He will protect you, maging karetang kahangalan mu, nung e na kata ingatan ning Ginu. Medisgrasya ta na. Anya nga tinuk nang ing Holy Spirit kene. Ing purpose na is a guaranteeing deposit, ano? Uling ing the god of this world is Satan. Nung e na ka minarka ning Holy Spirit, the moment na mig-pledge kang allegiance kang Jesus, ay, arya na ka balat. Uling e na ka atagin. Kasi atin kang marka. Atin kang marka. Istung itang marka nga ita, e ne akakit ning siping mung bale, e ne akakit mama, e ne akakit tata mu, e ne akakit ning anak mu, e ne akakit ning ninuman, ing manakit ing Dios, deng angheles, because it is spiritual. Anya e na ka atagin e. In fact, ing Antikristu, potang meko ne ing Holy Spirit, potang mika-rapture na, kanita ya maghari. He's the great restrainer, ana ning First Thessalonians. Anya mu e pa pupunta ing Antikristu ngeni, kasi atyu pa ing Holy Spirit keni. Istung leko me ing Holy Spirit keni, maghari ne ing Antikristu. E la makasaling pamangan deng tau nung e la mitatakan 666 king kanuan. Tutu ita, atyu keng Biblia. Pero e pigaganakan e, nung tinggap me i Kristu, e ne datang ita, e mu ne aranasan ita. Uling mika-rapture bayu ya. Istung kingwa na nong Lord deng anggang anak na, ala ne ing Holy Spirit mu ring makatuknang kereng pusu ra. Kanita ne maghari ing Antikristu. Panalangin yu reng kamag-anak yung malakwan. Sana ala. At potang i-preach ding gospel deng mitagan, maniwala la pa rin. And the God of all grace, who called you into his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself, everybody say himself. Lawen me ita ne, he himself bore our sins. Ne? I Lord, ane ka-special, pwede na ne mang utusan i Elijah, pwede nang utusan deng angels. Uling-uling ali kaluguran ku, he himself bore our sins. Keni naman, he himself will restore you and make you strong, firm, and steadfast. But there is a catch. There is a catch. Lawen me ini. Keni king Matthew 6:31. Let's go to 6:30. If this is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you of little faith? Lawen me, verse 31. Me-surprise ku keng revelation a bimie nang Lord kanaku keni. So, do not worry. Lawen me, do not worry. Nanu ing katakiki? Omit taya ne. Omit taya. Balamu parti ne ning metung a verse. Pero itang word a ita, linawe ke kareng miyayaliwang translation, mag-exist ya. So, potang mag-worry ka, anang Jesus, do not worry, potang mag-worry ka, ne? Saying, nang kanan mi, nang inuman mi, nang isulud mi, nang panyali ming panulu, nang pamayad mi. Are you listening? Potang lulwal la king asbuk mu reta. Kasi ing tendency, potang migaganaka ka, sasangsing ka, sasangsing e. Dadaing ka, dadaing, di ba? Pane yang daramdaman kaku ita. Deng taung masangsing, maglupa lang daing. Deng taung dadaing mung dadaing, tatabug ing blessing. Kasi makapokus la ketang problema, kesa ketang makapokus la ketang gewa nang Kristu. E me pwedeng gawan sabe ing migaganaka, at the same time, magtiwala. Istung migaganaka ka, buring sabian e ka magtiwala. Nung tutu kang magtiwala, buring sabian e ka migaganaka. Aintindian ye? E ka pwedeng lumunta keta libutad. Either migaganaka ka, or magtiwala ka. E mu pwedeng sabian magtiwala ka nung migaganaka ka. At e mu pwedeng sabian migaganaka ka Nung tutu kang migtiwala, dapat itang kapigaganakan mu, malasak ya, maku ya. E mu naman aiwasan ing e migaganaka e. Ninung e migaganaka kekatamu? Itamu ngan. Pero, sasabian na ning Biblia, "In everything, give thanks in all," in all what? In all situations, circumstances. Lawen mu ne mu, balikan mi, 1 Thessalonians 5:18. 5:18, brother. Sulung mi yan, verse 18. Read it for me, please. One, two, three. Ka-specific na, ne? Ing palang will ng Lord, neng kaya e balu na ning will ng Lord, ne? E mu naman talaga, e na naman palto, Lord, itang perfect will na, e. Itang detailed will na pala. Sorry, itang detailed will na. But here, the perfect will is to give thanks in all situation. Nya pin ana, "Do not worry by saying." Lawen mu la, make a contrast. Buri na sabian, you are resisting the devil and standing firm in the faith. E mu potang atin kang pera, e mu potang malusug ka katawan, e mu potang okay ngan, e mu potang ala kang problema. Buri sabian potang masakit ka, atin kang problema, ala kang pera, miyayaliwang pagsubuk. Panwalan mu ating Dios a malugud. Anya, imbes na magreklamu ka, magtas kang gamat, magpuri ka, magpasalamat ka, kasi kaburian na ning Ginu ita. Uling gewa na ngan in the spiritual realm that you are blessed, favored, and loved. That is resisting the devil. E na balu ning diablo ing gawa na. Potang sinabi na, "Atin kang cancer." Ngeni, ing ausan da reng tau kanta, "Memurit-murit ne, keng kaka-Bible na, yara." Ika naman mu, itas me ing gamat mu, "Thank you, Lord. Mipatunayan ka keni na ika Dios na ka ning milagru. E na ka Dios ning kasaysayan, Dios na ka ning karanasan." Potang daranas kang pagsubuk, pasalamatan me, mangatarta ing diablo. E na balu ing gawa na. E, dininang, o, pasalamat ya pa. Den tutung Kristiano, potang daralan problema, lalu lang didildil kasalpantayanan keng Ginu. When the tough gets going, when the going gets tough, bibaligtad ke, the tough gets going. Amen? Praise God. So today, the Lord is teaching me. Sabi ko, "Lord, sopan mu ku. Potang daralan keng kakulangan, imbes na sangsing pakipaten mu la." Aganaka ke pu itang, atyu ne pu ke sumangit abi e. Maluan ini e, dane na naman balu e. Ing palayo na pu Tisya. Aru i Tisya, yara. Leme i Tekla, yara, i Tisya. Ane kabusitan, nara. Ala ne naman pera kanyan, nara. Balu reng balung alang pera. Pakipaten no ngan deng pamilya na. Magsabi-sabi ya ka mamaranu, nara. Makanyan ka? Potang ala kang pera, na kang kabulsitan. Na, lupa kang pera, isung makanyan. Balamu ing Apung Ginu mu, ing pera. Ing Dios neng kai papalto, lalako na ngan ning dakal keka e, banta akit mu, banta adiskubri mu na e mu kailangan ngan ing dakal a yan, ing kailangan mu mu i Kristu. At potang mekontentu ka nung ninu ika kang Kristu, ala lang kwentang ibie na rin. Ninanu ka, bimie ne ing sarili na, ren pang poprobleman mu ngaren, ding e na agyung pagkalub keka. Can I hear a good amen? Come on, it doesn't make sense. Bimie ne ing sarili na. Deng poprobleman mu ngaren at pagbusitan mu, ila pang e na agyung ibie keka. Nya pin potang daralan kang pagsubuk. E mayan ne, pero keng saup ning Holy Spirit, imbes na magreklamu ka, manyira ka, "Uta, nyang aku ngang, anyang mangailangan, anggang ya kabud pera ku, peparam ke ngeni mu, e na ku pibalabalugbug na ku, mangagulyan ya sana, pitaklan na mu." E makanyan. Mamasa ka keng Ginu, can I hear a good amen? Ya, ami-miss da re second service ne. Pota second service, panyamalan ku ne keng English kanini. Agkatan yu la, lumipat la ngan keni, banta metung tana service. Ay, tang, balu mu ita, itang, e ka mamasa keng tau. People will disappoint you. E mu papabren na ing kaimutan ampong pamaging makasarili da reng tau, milako itang tutung ika. Dimdam ke ing illustration a ini, actually, it's in the net, but it's worth using an illustration. Say, I pour out a coffee here. So let me borrow your expanded imagination. I'm closing with this, a cup of coffee. So, at maglakad kung makanyan, at somebody, tira na ku. Nang malyari ketang darala kung kape? Miyugse, ot miyugse? Kasi tira na ka. Ali. Kasi ating kape keng kilub. Tama? Kasi nung ala yang laman ning tira na ku, ala naman lumwal keni e. The point is this. Potang ing bie, sasagyan na ka, tuturan na ka. Lulwal talaga nung nanu ing atyu keng kilub e. Nung ing keng kilub a yan, dinat, ing lumwal ken dinat. Nung ing keng kilub ken gatas, anggang ugsyanan da kang burak, lumwal ken gatas. Ing bie e mu aiwasan ating sumagi keka. Atin. Ika nga sarili mung kamag-anak. Deng e mu kamag-anak, susopan da ka. Pero ila, e ra na ka susopan, kainggitan da ka pa, panyiran da ka pa. Anya ing pamikamag-anak ngeni, nung malwa na kung mangisnawa keti king yatu, e makakua keng daya, atyu keng pamiutus. Misan detang e mu kamag-anak, mas pagmasabalan da ka pa. E ku sasabian e yu luguran deng kamag-anak yu. My point is, ala yu keng daya. Can I hear a good amen? Pero potang sasagyan na ka ning bie, kutang nanu ing atyu keni. E maiwasan. Itamu ngan, mangasagi tamu keng bie. Sana ing atyu ken i Kristu. At uling istung i Kristu ing atyu ken, anggang nang sagi da ken, ing lumwal lugud. Uling i Kristu lugud ya. Hallelujah. Let's lift up our hands and worship Him. Thank you, Jesus. Father, I thank you, Lord, for the proclamation of the gospel. Help us, Lord, kareng sitwasyun a masakit. Sopan mu kami na mag-grow papunta keng direksyun na ning pamagpasalamat keng nanumang sitwasyun. Malagwang pasalamat, Lord, potang atin keng bonus, bayung padala ke, ating remittance, ating alang masakit keng pamilya, alang sigalut at problema. Malagwang pasalamat. Pero, Lord, ing bie neng kayan feria, masasagi kami keng sitwasyun. Nawa potang mangasagi kami, Ginu, ing lumwal kekami e kapanyaran, e bitterness, e mangatsura, nung e ing lumwal, Lord, itang pakalulu at lugud mu, uling pekaluluan mu kami. Help us, Lord. Because through this giving thanks in all circumstances, mipaparangalan ka akakit da reng tau na ing bie mi aliwa ya keng kalusugan mi, ala yu keng pera, ala yu keng sitwasyun, ing bie mi Kristu. Mumuran, babagyu, masaya, malungkut, masikan, mayna, masakit, malusug, ating pera, alang pera, malungkut, o sapak kagalakan. Pabustan mu, Ginu, na ing bie mi Kristu. At dahil ing bie mi Kristu, He is our fixed point. E ke mapurait keng offer na ning yatu, e ke mapurait keng kahumalingan na ning yatu, e ke mapupurait keng sasabian na ning yatu, e ke mapupurait keng sasabian na ning sarili mi, maging deng makapadurut kekami, nung e makayatna kami pusu at kaisipan ketang lugud nang Kristu. Dakal pu salamat, Lord. Keng mensahe ngeni, panalangin ku mitanam yang malalam keng pangatau mi. Banta nanu man ing arapan ming sitwasyun, itang tagumpe, pengaku mu, Lord, and the God of all grace, He Himself will restore us, will bless us in all ways. We receive this, Lord. In Jesus' name we pray, and everybody will say, "Amen and amen."